Ndibe no-Isaac Luvo. Ulele shema. Iza Luvo. Ndiza Vephile Alakhe. Namhlanje sidibene apha sikhupha i-uniform sabantwana abathe bahleleleka. Sibathathe abantwana abalishumi isikolo ngasinye eMasivuke sithathe 10 naseBhongolwethu sathatha abayi-10. Abantwana bebekhethwa, sicele ootitshala sathi mabakhethe only abantwana abababonayo ukuthi bahlelelekile, aba-serious. Siyayazi abantwana bona baninzi esikolweni abahlelelekileyo, but sathi mababe betshuza aba bababonayo ukuthi ngabona bona bangathathi ntweni. So namhlanje besinikezela ngezo uniform. Njengokuba sisazi sonke ukuthi iPhilippi iyaziwa naku-national ngokuduma ngecrime, ngokuduma ngokubulala, zonke izinto ezenzekayo ezimbi ziyarelate, zidityaniswa neePhilippi neenyanga. Njengonobusiness balapha ePhilippi ke ngoku thina sesachukumiseka uba sibona abantwana abancinci basuka kwamakhaya ahluphekileyo, singafuni ukuthi nabo mabanyathele kweza footsteps zabakhuluwa babo okanye zawosista babo abadala, balandele bona, babe encourage, azibone umntana enxibile kakuhle, angalandeli ii-drugs nobulala nothini, abone isikolo indawo ekhuselekileyo. Eyona nto ibalulekileyo nesiyinqwenelayo yintsebenziswano. Sifuna ukubonakalisa okokubana ngaba ii-businesses zethu, nangona urhulumente okanye umphakathi uzithatha njengendawo yokuthi itshabalalise okanye ikhoze i-crime kwi-community yethu, sifuna ukubonakalisa ke ngokuphandle kwiziphathamandla nabaphetheyo kurhulumente okokubana ngaba ii-businesses zethu singakwazi ukuthi sizikhulise, sikwazi ukuthi sincede nabantwana be-community esihlala kuyo. Njenganje sifuna ke nento yobana ngaba sibonakalise nakanjalo okokubana ngaba kwii-activities ezikhoyo zokuhlala siwilling okokubana ngaba sisebenzisane, sincedisane. Njengangoku ubana ngaba kuleni activity, le project yokunikezela kwee-uniforms zabantwana kwesi sikolo iMasivuke together with iBhongolethu, siba includile u-CPF, sabamema uSANCO, sabamema amapolisa. Zezona structures okanye stakeholders ke ezo esisebenzisana nazo ekuhlaleni ukubonakalisa the positive side lale business yethu, okokubana ngaba alijongenanga na only nee-families zethu, sijongene kwakunye nezinye izinto ezithi zenzeke ekuhlaleni, sizama ukuphucula, sincedise apho kufanele uba singancedisa khona. Enkosi. I-challenge endicinga uba iyeyona isibethayo luninzi lwabantwana esinabo apha esikolweni abangabantwana abafuna ukuncedwa nabo, kodwa ke ngokwenxa yoba oosomashishini basinike inani encinci, loo nto yenza akwabi lula ukuba sibe nokwazi ukuthi siyiphumeze. Kodwa ke ekugqibeleni, kuba ke kuyathethathethwana, sithethathethene, sevana, sayifumana ke loo 10 ngaloo ndlela siyifumene ngayo. Ndicinga uba ke uba bangalandisa inani mhlawumbi kwixa elizayo, kungalula ukuba sibe nokuncedisana. Andike ndilibize ke ndithi kangakanani, kodwa isikolo sona sikhulu. I-community esisebenza kuyo yi-community ehlelelekileyo kakhulu. Abazali bayafuna bona ngokunokwabo ukuba abantwana bafane nabanye abantwana, kodwa ke ngoku imeko kuba akuphangelwa, yiyo le nto ibangela uba ke ngoku kufuneka into yoba kubekho abantwana abangenazo iyunifomu. Sikwazile ke. Sikhethe abantwana, kodwa abantwana sibakhethileyo ibingengabo bodwa, sithathe kubantwana abaninzi bashiyile abantwana abaninzi besifanele uba sibathathile ngenxa yenani loonobhizinesi abasinike lona uba mayibe yi-10. Kangangoba mna kwesam isikolo ndiyibile xa ndiyenzayo, akwaziwa noba abantwana ndibabizayo eziklasini ndibabizela ntoni. Xa ndingena ndisithi, "Misi, ndicela undiboleke umntana othile," yena umisi weklasi akamazi uba ubizelwa ntoni, u-identifywe ngumisi ebekuye kunyaka ophelileyo, kuba mna ndivele ndaqala kwa-grade 1 to grade 4. So aba bakwa-grade 4 ba-identifywe ngoomisi babo bakwa-grade 3. Ndifila ndonwabe kakhulu ngale mini yanamhlanje. Ndibulela uThixo, oosomabhizinisi bethu basePhilippi, ndingumhlali walapha, ngento abasenzele yona ngale mini yanamhlanje. Kunzima, siyasokola, sithatha intweni, but bakwazile into yoba noomisi basemasivuke babone into yoba abantwana bethu bayadinga iyunifomu. Ndiyabulela kakhulu, ndibulela noThixo abapha amandla, abandisela nako bathatha khona. Ndonwabile kakhulu ngoba ndiziva ndonwabile kakhulu ngoba isihlangu zam ndinganazo. Ndivuye ngoba ndizoba.